Meiteina ST status kapoli ANSAMna makhamayā phongshokta HAC Chairman li memorandum misang haira. Manipur Board Class 9 eina 10 li Manipuri Performing Arts eina sikui pony kathaola zangsak khavai pohaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Mayori Keishing ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. STD CM na Meiteinaobingwui vang ST status poda khaleili makhamayā phongshokta All Naga Students Association Manipur ANSAM na Hill Areas Committee Chairman eina Tribal Affairs and Hill Ministers li memorandum misang haira. ANSAM na memorandum chili kahāng, Manipur wui tribal naobing Sixth Schedule na safeguard sākhamila maningmana, la Fifth Schedule wui tribal areas li zangkhamila maningmana. Ithumwui vang Article 371, Clause C himana, kha chila mathāda mazatnala leida leida hāngsanga. Meitei or Meiteinaobingli ST list li sangmi khavai kapoli All Tribal Students Union Manipur ANSAM na makhamayā phongshok kahaina. Chili STD CM Scheduled Tribe Demand Committee of Manipur na ngahānkaka, STD CM wui demand chili makhamayā phongshok khavai mashun leingaroka. Khangayi makhangayi chi sorkarna yangsangmimara chiya. Tribal legislature bingnala STD CM wui demand chili makhamayā phongser eina hāngkaphat maleimana. Hill Areas Committee Chairman MLA Dipu Gangmei kala MP Dr. Lorho Pfoze nala demand chili makhamayā maleimana. Khangayi makhangayi athishurda sorkarna yangsangmira kaji hānghaida lei. Lakhavak Tampakwui MLA tarākhana STD CM wui demand chili phongser kakatom leikap haira. ANSAM na kahāng, dominant community na poda khalei chi constitution wui ningrin kachi ngazan khameiya section li ngākkhami yangkhamili hapkida leida lei kala chiwui vang Meitei Scheduled Tribe list li zangsakra kaji hi makhamayāli nganingshing leira da Naga Katamnao Long china hānga. ANSAM na kahāng, miyur kahakshiranu, kateoshiranu tribal angayung leiya kachili makhamayā maleimana. Meitei or Meiteis naobingwuilila tribal asak avat ngateiteida leisāda leira. Kha zingkum thingkhani kāda mirin yei rākahai hili athumna tribal trait saikora chihoda Scheduled Tribe li mazangpaimana. Aja 21st century hili tribal angayung claim sāda khalei hi atam machāmana, mangayimana, mangā mavāla shanu khaung ngasā haora, kahorwui eina tangkhamang shong hankhaung thāhaora da ANSAM na hānga. Meiteinaobing tribe wui kasā khavā chihoda sāngshun haoda ST list wui criteria haimi kahai chilila machānmana. Meiteinaobingwui mirin mangā khavā India wui ngalei katei miyurli ngaraichāda zatda khaleina da athumna advance kasā miyurli zangda lei da ANSAM na hāngsanga. Meitei or Meitei community hiva atam hirankhawui mirin yei rākahai alung hili ethnic group ngateiteidawui mi rāmanat kahai miyur ngasāda advance Meitei or Meitei group saikora homogeneous yur jat akhamang kachi tribe akha sāda khuipairala kachi ngahān ngayiya da ANSAM na hānga. Meitei or Meitei community li general other backward classes, OBC, scheduled caste, SC dala leida lei. NER District Development Infrastructure Index 2009 athishurda North East States ngachaili Imphal West rank number 1 li zanga, Imphal East na katharuka, Thoubal na tharāda akhali zanga, Lakhavak Ukhrul va hangtharukda kachishatli zangda lei, Tamenglong na hangshinida kaphangā, Churachandpur na hangshinida katharuka kala Chandel na hangshinida kachishatali zangda lei da Meitei Tampak pam eina kaphung pamwui reikasang hakkasang khangateila memorandum chili hāngsanga. Meitei mayekla Eighth Schedule li zangkahaina kala tribal katei mathāla Meiteis bingva UPSC, MPSC, RBI, SBI, service sector academician kala professional luiram medical, engineering, sports hikathāli mathālāk eina minganin leikahaina. Chungkhamei Legislative Assembly wui seat kakhui einala theira la Manipur University, DM University, National Sports University, Manipur University of Culture, Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, JNIMS, NIT, CAU, NIE, LIT, Manipur Technical University, JN Manipur Dance Academy, CIPET, CIAR, SAI, ITP hikathāla saikora tampakli leida facilities haikhami chi kaphungli tampakna mathāmeikharda khaleina da kala literacy rate la mathāmeikhara kaji hi memorandum chili hāngsanga. Meiteinaobingna ST status poda khalei chi sorkarna ethnic community saikorawui machukmida fair play leingasaklu da ANSAM na ngakao haira. Board of Secondary Education Manipur wui class 9 eina 10 li Manipur Performing Arts, MPA la optional sāda sangmi khavai pohaira. Democratic Students Alliance of Manipur, DSAM na maram hiwui vang Chief Minister eina Education Minister li memorandum misang haira. Manipur wui Sagol Pony Riding sigui kathaola mandatory co-curricular activities sāda sangngasaklu la worshimli MPA eina thang ta practical haimilu da pohaira. Katamnaobingna ichichāwui ningkasang luiramli undergraduate matamkhuiranglakha state wui shānglāk kahai ngashan heritage theikhui tamkhui khavai ningrin eina kapona da DSAM na hānga. Manipur wui worshimli katamnaobingli pony riding tamngasak khavai poda khalei chi Manipur Pony Conservation and Development Policy nala katom haira da memorandum chili hāngsanga. Mister eina Miss Manipur Model Physique Championship li Ukhrul District wui Royal Gymnasium wui body builder bing vāzang khavai ngarānping haira. Ngahān chili Royal Gymnasium wui vāzangki kaji chi mayarnaowui 55 plus kg category li mi mati, 60 plus kg category wuili mi mati, 65 plus kg category wuili mi khani, 70 plus kg category wuili mi khani, kala 75 plus kg category wuili mi akha, kala shanao physique wuili mi kathumna ngahān chili ngatakra da leidalei. Shanaowui chili Asian Physique ngahānli silver khayuiva Solimla Jajo la zangkida leiya. Mister Manipur eina Miss Manipur Physique ngahān chi akhama eina khanaothang Imphalli rungmiki kajina. Central Government Employees bingwui salary mataikā haoki kaji pao samphangdalei. Pi kachāng dearness allowance eina dearness relief 4% hike mihaira. Kala zingkum mayo kachāng sorkarna DA eina DR 3 to 5% mataikā miluihaora jidalei. Central Government Employees lakh lakh athumwui DA arrear kachāng 18 kadawui ngaraidalei da hānga. Manipur wui Language Planning and Implementation Department na makhokmida local atui ara tamchithei khavai kachāng khaniwui training aya haophok haira. Training chi Manipur State Film Development Society Palace Compound li rungmida Chief Minister N Biren Singh na dharkat kāmiya. Training chili local atui ara shini tamchitheidalei. Atui ara kathar katamli kakai maleimana, china ithumwui amaha mashimānmimara kaji hāngda training chiwui khamataiya kharinva atui ara phap tāngarokta state wui jatyur ngateiteidawui alungli khokkha kasā khuirāranu kaji kasāna da CM na hānga. Atui ara kathei hina kakhalat thungmeikhar shikhuishapa kaji hāngda police na First Information Report, FIR file kasāli avur ramtui eina kasang china kakhalat vāshungmeikharda sangshapa kaji chānjam miya. La state government wui otpamwui vang kakapang tharanla atui ara chungmei kathema chili ningchāngmeisera da atui ara ngateiteida kathemwui kankhana CM na hāngsanga. Training program chili katamnao tarākha rāya da ringkaphā phongshokta communities ngateiteidawui relationship mathāmei khavai khararnaobingwui vangla language training program rungmi khavai phāra da CM na hānga. Katamnaobingwui syllabus li Manipur state wui thotchan kazang darkar sāya kajila CM na hānga. Katam kashi kala infrastructure makashungla Western ngashan shurpaphā kajiwui makaphā hāngda ava avāna naongarāwui mobile phone shikachin yangsangmilu, awor tamkhui khavai katam kashiwui vang mang shichin ngasaklu da CM na kasatsanga. Manipur Board wui class 11 eina 12 final exam thākhavai form mi kasangli pheisā retmi kahai henda khuisā akha mamayāmara da Kangleipak Students Association, KSA na hāngwuithin haira. Porikha thākhavai form thākasangli Council of Higher Secondary School Education Manipur na retmi kahai mashurla aman chungmei khuikasā worshimbingli mamayāmara da KSA na ngavao haira. KSA wui General Secretary Th Johnson na kahāng, aman chi COHSEM na retmi kahaina, kha kachikathā worshimna fees rate retkhami chili makhamayā leiakha COHSEM li complain sāranu khala complain la masāla school authority na aman henda khuisāakha KSA na kasāinakha mapamara da hāngmathin haira. Waste management li shoikahaiwui vang Manipur sorkarli lupā crore 200 konglu jihaira. National Green Tribunal na chizikhami athishurda Manipur na solid eina liquid waste management mathāda makasāwui vang environmental compensation sāda lupā crore 200 kongngasakra jiya. Panel Bench Chairperson Justice Adarsh Kumar Goel na kahāng remedial action khuikhavai atam makakla mahaipampaimara. Accountability makhalei hina solution mangasāmara da pollution control sākhavai atam retlaga ngarān ngayei state na sāngayiya kaji hi hānga. Bench chili Justice Sudhir Agarwal eina expert member A Senthilvel la zangda anina kahāng state na ot ngarut khalei sāran haira. Waste management wui environmental norms li kashur hi khamataiya sāda khuiphalungra da bench china hānga. State level waste management wui planning, capacity building kala monitoring wui vang pheikar khare sāda centralized single window mechanism semphalungra da tribunal china hānga. Solid waste management wui fund khalei chi eina solid waste processing facilities, sewage treatment plants kala faecal sludge treatment plants hikathā sempaiya da Green Panel china hāngsanga. State na waste management ot kasāwui progress report mikhavaila National Green Tribunal na chizimihaira da PTI wui pao samphanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Meiteina ST status kapoli ANSAMna makhamayā phongshokta HAC chairman li memorandum misanghaira. Manipur Board Class 9 eina 10 li Manipuri Performing Arts eina Sikui Pony kathaola zangsakhavai pohaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāranu.